Horas las roha pajupak kita muse di pertanyaan palabok roha di channel YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Adorakso tatangiho siak kata ni debata perjulo mahita martangiang. Bisoddo kami marhiti-hiti YouTube YKB Namarhata Batak Toba. Lako manangihon hatam nabadiyai ali debata amanami. Parrohai mahami di bagasat terdimi asatok tiur roha nang haporsiaon nami jala margugu hami ali Tuhan upeok hatam uhu mangulahotca di bagasan ngulu nami asima roham marhiti anakmu Yesus Kristus. Amin. Diamuna aliak kadoga sa porsiaon di bagasan gori Tuhata Yesus Kristus. Ia si pakusor-kusoron ni rohata di bagasa sadarion na dibuat siya buku wasiat kekal marodolan puna ni Tuhani doaw sian hata ni debatana tersurat di buku Pesalme 110 sia ayat 20 sia sahat rodi ayat sia puluh onom jala nagabe pamusatan ni si pakusor-kusorot ta imasian ayat sia puluh opat nama dok gok diaw do sai padua ma'au ai akka aturamido na hulului hatiha maru murtulu tao dope yanak pokku sai olo do ibana mangihut tu gereja alai hudok matu ibana asa olo marjaji dang manggorai ibana di gereja manang mardala-dalani tu langgatan. Somalna saya hubuat do si panganonna do miam-miam halomuan ni rohana asabui sonang ibana hudul di ingananna tapi hati hadi ibana adong danak namar dala-dalani di julu ni langgatan disukun ibana doaw buasa ia dana hibui mardalani audang hudok tu ibana watong anak ni omak mudo anak ni padita ikut denggad doa tok parhudulmu jala ikong gabe tudusan na denggak kotuaka danak na asing ido dah di haporsiai parpesal menodo pabua ibana punani debata manang guru dok di debata natotong parmuduhon ibana jala mangaramoti ibana dihamulatehon parpesal menodo hasurungan na adong di ibana pabua na puna ni debata na hinaholongan na ido ibana siala puna ni debata do ibana macai rikok do pahobbaron na ngulunat tu nanyazarhon ni debata marhiti akka uhumna tu takas do di boto ibana na patut pula honon na ima masih tiupan tu paretana disudi akka namasa sialani dakya maca di parpesal meno pasangapon debata siala baga-baga ni hata naso mubauba nuaeng olak ni dia do tabay kata ni debata nagabe sipatudu manang sulu-sulu di parngudo tabi alana molo punan debata do hitaon jala punan ni debata kita sudi ikut padusot do pikirata do parngulota kobar tu hatani Tuhani hatani Tuhani do mabain akayanak kon na marbisut dang mamilit dalam haliluon marhiti hatana ido Tuhani manugunog parngulota asa buy kita mardalad di bagasa kasitongan jala makilalahon akka basa-basana alani ikon luluat na do hatana jala marsitutu patana kotsa asaboy mardalak kita di sinodang ni hatana martangyang mahita mauliate ma di hatam paingotok kami anak mudo kami unam do kami alani ikop pahobbaron nami do tutu sudiak kaulaw nami hobartu lomoni roham hobartu hatami pargugui mahami tuhat di bagasat to dini mauliate madiho
Amin. Tungoni majolo pertanyaan di bagas sadario nakadongan alai sotung lupa hamu ate nakadongan like subscribe jala sagi humamuse itu kadongat tanah asing marhite nga parsidot tamu na patol hason berita nauli rap doho yikabi tuliat pertibion sai di pasu-pasu tuhat taima kita.